Kita ni mahir pang. Banyak ja nang bujang ja nang balu diambil. Oh, jar. Nang bujang tu banyak haja nang maincar, Buntung ai. Nang balu ni balum tantu urang handak maambil bini bapikir anaknya sajurut. Kan bapikir, lalu kita nang mampu misalnya, oh, pian kada usah, kada usah artinya bapikir macam-macam, insya Allah ulun nang manyanggupinya. Ulun sanggup maharagu pian, ulun sanggup maharagu anak-anak pian. Kan kaitu. Ya dong, kerja sama dong. Kan kaitu. Nang kada tapi duitnya banyak, nang bujang aja ambil bini, kan kada banyak tanggungan, kan kaitu. Tu gin jar nang bujang, wani jua babini. Napa? Maungkusi guru ai jar lapah banar. Bukan maungkusinya, handak kawinnya nang lapah. Coba kajuti kawin mau ai. Bahadang nang anu ja, aku guru ai jar asa gair, asa gair, asa gair. Baapa asa gair? In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Mun ikam pakir, bawa kawin lakas tu sugih. مثل زين العابدين علي وابنه الباقر خير ولي والإمام الصادق الحافل وعلي ذي العلا اليقين. رب فانفعنا بدعوتهم وبنا حسنا بحرمة سر المصون وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم يبعثون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para alim ulama, para tuan-tuan guru, jami'ul asatid, serta yang kita muliakan keluarga besar almarhum wal maghfurlah Abuya Kiai Haji Khairullah bin Kiai Haji Jamhari, serta yang ulun muliakan hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan semuanya yang hadir diliputi rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya kita-kita yang hadir tidak pulang dari acara ini kecuali dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Pada siang hari ini, Allah mentakdirkan kita berkumpul di sebuah tempat yang mengingatkan kita akan negeri akhirat. Sebuah tempat yang bisa menjadi raudhah min riyadil jinan atau menjadi sebuah tempat yang bisa menjadi hufrah min hufarin niran. Sebuah tempat yang kita kenal dengan sebutan alamul barzakh, yang zahirnya di muka bumi kita sebut dengan pekuburan atau kubur. Kan tetapi hari ini kita tidak berada di kubur orang muslim biasa. Kita berada di sebuah makom, di sebuah tempat yang tempat ini di bawahnya ada jasad seorang alim. Di bawahnya, di dalamnya ada jasad seorang yang soleh, yang haulnya hari ini kita peringati. Semoga beliau diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkan di dalam kitab Tanqihul Qaul Al-Hatsits, Syarah Lubabul Hadits, ada sebuah hadis yang ditulis, wa an Ali bin Abi Thalib annahu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man zara aliman ay fi qabrihi, thumma qara'a indahu ayatan min kitabillahi, a'tahullahu ta'ala bi'adadi khatawatihi qusuran fil jannah, wa kana lahu bikulli harfin qara'ahu ala qabrihi qasrun fil jannati min dhahab. Kadza fi Riyadhis Shalihin. Ada juga disebutkan di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa nang mengunjungi urang alim, urang alim nang dimaksud fi qabrih, nang sudah di dalam kubur, lalu diilanginya, diziarahinya. Tsumma, kemudian, qara'a indahu ayatan. Di sisi kubur urang alim tadi ia membaca satu ayat min kitabillah, dari Al-Quran. Saayat haja to nang dibaca, disambat sini ayatan, saayat. Cuma mun kita hadir di hadapan kuburan urang alim, urang soleh, urang wali, asa kada mungkin pang saayatannya. Paling kada Fatihah. Ujar Imamul Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, keramat Empang Bogor, "Zuril auliya'a walau bi qiraatil Fatihati," kata beliau. Ilangilah kubur orang alim, ilangilah makom orang wali, sekalipun ikam hanya membaca Fatihah di sini. Fatihah itu ayatnya tujuh. Terus hurufnya berapa? Huruf Fatihah 156. Munnya membaca Maliki Yaumiddin, ma-nya panjang. Maliki Yaumiddin, berarti 156. Bila ma-nya pendek, Maliki Yaumiddin, berarti 155. Kita membaca Fatihah aja di hadapan makom orang alim. Saayat kita membaca itu diberikan a'tahullahu ta'ala bi'adadi khatawatihi qusuran fil jannah. Langkah-langkah kita menuju ke tempat makomnya orang alim itu diberikan ganjaran pahala gedung-gedung di dalam sorga. Saayat aja tuh, apalagi Fatihah tujuh, banyak lagi hitungannya. Wa kana lahu bikulli harfin qara'ahu ala qabrihi qasrun fil jannati min dahab. Setiap satu huruf dari Al-Quran nang dibaca di hadapan makam orang alim itu diberikan ganjaran satu gedung daripada emas di dalam surga. Tujuh ayat dari Fatihah, 156 huruf kita baca di hadapan makomnya orang alim, maka ganjarannya kita dapat istana dari emas di dalam surga. Ha, kulir jua lah bailang ke kubur orang alim. Kulir jua lah bailang ke kubur orang wali. Ini nyata kaya sidin ni nyata alimnya. Guru sidin jelas, sekolah sidin jelas, kiprah sidin dalam dakwah jelas. Nyata orang alim. Bailang ke sini, baca Fatihah aja, kaya itu pahalanya ganalnya. Di mana kita kawa dapat gedung dari emas mun kada menggawi amalan nang kaya ini? Salah satunya tuh, di antaranya ini bisa kita dapatkan. Di surga kina pang, di surga. Cuma masalahnya kita nih ngaran ngini perkara gaib pang leh. Ngaran kada melihat pang. Lalu ai asa mahawa-hawa ai. Buhanmu haja gin nang ziarah, ku kada ah, jar. Jakanya malihat bujuran pahalanya tu nah diandak di hadapan matanya, barabut hari-hari handak ziarah haja. Barabut hari-hari handak mailangi urang alim haja. Cuma ngaran parkara gaib pang, kaina malihatnya tu kaina. Hah, qasrun min dahabnya kaina inya malihat, istana dari amas tu kaina di surga. Bagus jua pang Tuhan mambari di surga. Mun mambari di dunia ni pian rumah pian haja nang dililik maling. Jadi, bagus haja Tuhan maunjuki di surga tu kaina bagus haja. Kada usah diunjuki di dunia ni, kada usah, bagus di surga situ sudah. Nah, walhamdulillah hari ini kita bakumpulan di sini, di hadapan pusaranya beliau, di hadapan makomnya beliau. Nah, insya Allah bacaan-bacaan kita tadi dinilai pahalanya berlipat-lipat dari apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Jelas kada sama antara urang alim lawan nang kada alim. Bahasa kasarnya, kada sama antara urang alim wan urang bungul. Itu bahasa kasarnya kaya itu. Di mana perbedaannya si alim lawan nang kada alim? Oh, jelas banar perbedaannya. Ditinjau dari segi apapun, jelas orang alim tu babida. Rancak ulun mengilustrasikan dengan sebuah banyu. Ini banyu putih. Amun kami di Kalua, banyu putih kaya ini dari liding lah, banyu liding. Banyu liding di Kalua sateng ukuran 20 litar itu harganya 5.000 ja. 20 litar rundap, adalah koteng rundap rajan. Itu dikurahani urang, barasihi urang, kawa dipakai gasan cibuk banyu liding. Manukar urang nih nang kada bisi liding, manukar sateng 20 litar 5.000. 5.000 satu teng itu kalau di tangan urang kada bailmu. Coba yang 20 liter itu pindah ke tangan orang pintar, baik pintar dunia maupun pintar akhirat. Pindah ke tangan orang pintar dunia, maka nang 20 liter itu disulapnya bebotol nang kaya ini. Sama banyunya banyu liding, nukar inya masin pensterilisasi air. Dibuatnya dalam wadah nang kaya ini. Ulahnya sabotol ni misalnya 200 mililiter. Berarti banyu 20 liter bisa dapat 100 botol. Dijualnya sabotol ngini 2.000. Berapa dapatnya mun habis 100? 200.000. Bemodal, kita menghitung modal banyu haja lah, masin tu di luar, kita kada menghitung lagi enta. Cuma urang bedagang tatap ai mantukakan modal lo. Cuma ni ulun handak menghitung banyunya haja, kisahnya tu sudah mantuk modal dah. 200.000, mun bamodal biasa tadi 5.000, diulahnya 100 botol, jadi 200.000. Berapa inya behujung? 195.000. Kenapa bisa kaya itu? Karena banyu ini pindah ke tangan orang pintar. Tuh pintar dunia. Saitunya behujung. Sekarang banyu ini harga 2.000 pindah ke tangan tuan guru. Bisa pian bayangkan? Guru nukar ngini 2.000 sebotol. Guru ja tiupakan banyu, huf, jar sidin. Sekarang tiupan guru bisa berubah jadi 100.000. Berapa guru behujung? Sabotolnya 98.000. Kenapa demikian? Karena ini sampai ke tangan orang bailmu. Bisa pian paham? Beda kada orang bailmu lawan orang bungul? Coba tiupan orang bungul, payu lah 100.000. Ada harapan. Apa jar urang situ nang bungul niup, sama kita pada bungul, tambahnya bungul. Ya lah, karena layau ke tangan orang alim, akhirnya berharga. Itu contoh kecil perbedaan antara orang alim lawan orang kada alim. Belum lagi dari segi nang lain. Jadi orang alim tuh masya Allah luar biasa banar. Nah, maka dari itu kita nih hidup sebagaimana yang diperintahkan oleh Nabi. Pertama-tama Nabi memerintah kita, kun aliman. Jadilah ikam orang alim. Tapi kan berat nih. Kada kawa pang berataan handak jadi orang alim. Karena berat. Seapa kesungguhan kita mendapati ilmu, itu pun mungkin hanya secuil nang kita dapat. Sehabis-habis waktu kita curahkan untuk mengkaji ilmu supaya kita alim, itu separuh ilmu pun mungkin kita belum dapat. Mungkin belum dapat. Ya, masya Allah, kita kagum dengan orang-orang bahari mengaji ilmu, alimnya masya Allah, orang-orang bahari. Datu Kalampayan menuntut ilmu sekian puluh tahun di Mekah, Madinah. Ada yang mengatakan 35, di Mekahnya 30, di Madinah 5 tahun. Kemudian ke bawah, ke bawah, zuriat sidin nuntut ilmu lawas-lawas, nang kaya Guru Anang Sya'rani, Guru Bangil, 10 tahunan ada di sana. Mulai dari belajar sampai mengajar, bahkan diberikan gelar dua mutiara dari tanah Banjar. Kesungguhan beliau-beliau tuh luar biasa. Tapi wayahini am, lain zamannya. Wahini pian kaya apa ja sungguh-sungguhnya kita tatap ngulir. Kenapa? Nang maaaur kita talalu banyak. Nang maaaur kita talalu banyak. Nang nuntut ilmu banyak nang maaaur. Nang sudah bailmu pun handak maamalkan ilmu banyak nang maaaur. Ini di zaman kita. Maka untuk jadi orang alim, bujur-bujur alim, susahnya minta ampun. Kun aliman. Jadikan dulu diri kita orang alim. Ya, kalau kada bisa, pilihan berikutnya, au muta'alliman. Jadi pelajar. Belajar kita bujur-bujur. Apa faedah-faedah dari guru kita catat, kita tulis. Kaya itu bubuhan santri ai. Ma ziltu taliban. Ulun ni selamanya pelajar jua. Ulun ni selamanya santri. Kita tanamkan dalam hati kita, kita ni selamanya pelajar. Kita tidak jadi guru. Urang haja nang mahiyau kita guru, tapi kita tetap belajar. Ma ziltu taliban. Senantiasa kita, ulun jadi pelajar, jadi santri. Ada faedah-faedah tu kita catat. Dengan dicatat, ilmu itu kada pacang hilang. Lalu bila ilmu itu handak kita dapati supaya marikit, rancaki dibuliki. Jar Habib Ali napa? Wa in syi'tumu an tahfadhu ma alimtumu fa fi dzalika, fadzalika fi takriri darsin wa tardadi, jar Habib Ali. Wa in syi'tumu, jikalau kalian menghendaki, an tahfadhu, bahwa kalian hafal, ma alimtumu, apa nang sudah kalian ketahui, apa nang sudah kalian pelajari, fadzalika fi takriri darsin wa tardadi, yang demikian itu diletakkan pada takriri dars, maulang-ulang pelajaran, wa tardadi, terus dibulik-buliki. Bila kita mau maulang-ulang pelajaran, mau pelajaran tu barikit. Bila kita katuju mambuliki, mau barikit. Nah, bilanya mau barikit tu tanyaman sadikit, banyak ingatan, banyak hafalan. Nah, akan tetapi hafalan ini pun bermasalah saat kita menghafalnya di usia tua. Karena kada tapi barikit. Kita sudah maklum, kita belajar mahfuzat bahari napa? At-ta'allum fis sighar kan naqsyi alal hajar. Belajar di waktu kecil bagai melukis di atas batu. Wat ta'allum fil kibar kan naqsyi alal ma. Belajar di waktu tuha bagai melukis di atas banyu. Hanyar imbah dipadahi, diingat lagi dah. Itu pang karena faktor usia. Nah, sehingga ini papadah nih khusus untuk kakanakan nang anum-anuman. Apalagi di sini banyak santri pondok pesantren. Tugas ikam rahatan sekolah, banyaki maulang-ulang palajaran supaya palajaran itu barikit dan mumpung ikam-ikam masih anum. Karena apa-apa nang ikam hafal lagi anum, itu akan barikit sampai ka tuhanya. Insya Allah kada pacang hilang. Nah, akan tetapi kita dalam belajar pun, kita harus mementingkan adab. Jangan sampai kita dalam belajar kada baadab. Wayah ini kita banyak pang malihat nang kada baadab tuh. Lalu hadapan tuan guru malingos, baijin kada lagi, santun wan tuan guru bapandir kada lagi. Nah, banyak nang kakurangan adab, bahkan manjawab wani. Dan handak diinjing paguruan langsung manyimbah. Manguntau sidin. Padahal paguruan tu mainjing baturang babacaan. Ada sapisial lah tuan guru tu bila sidin mainjing anak murid alim. Ada gurunya nang kaya itu. Bila sidin mainjing alim, bahkan ada anak murid tu anu, "Guru," jar, "japayakan talinga ulun." Tak pulas sidin. Alim bulik ka kampung. Nah, tu inya tuan guru tu lain-lain khususiat Tuhan mambarii. Wali tu kaya itu lain-lain, kaya Imam Haddad tu bisa mantarbiah orang liwat makanan di rumah sidin. Apa makanan nang disurungi sidin, maling makan di rumah sidin, bulik ampih jadi maling. Pamainan urangnya, makan di rumah sidin, bulik ampih pamainan. Tu urang mantarbiah liwat makanan. Ada nang mantarbiah liwat cangangan mata sidin, dicangangi sidin, nah, cilingi sidin. Murid malihat, alim langsung. Ada nang kaya itu. Nah, ada nang diinjing, mau alim, ada jua. Nah, makanya kakanakan ai bila guru tu mainjing baranai ja. Siapa tahu barakat injingan guru alim ikam. Nah, bila terbukti imbah diinjing guru tu alim, ikam kena surung ja talinga tarus hari-hari. Guru pulasakan talinga ulun tu. Nah, kaya itu, supaya kita ni jadi orang alim jua toh kainanya. Nah, ada nang diludahi tuan guru alim, ada jua. Kaya almarhum Guru Bakri bahari. Guru Bakri itu kan dua kali diludahi oleh orang alim. Nang tercatat ni lah, nang kada tercatat tu kada tahu. Nang diketahui dua kali sidin, muntung sidin tu diludahi orang alim. Lagi halus, muntung Guru Bakri diludahi oleh almarhum Tuan Guru Haji Makmur, Manarap, Danau Panggang. Nah, Tuan Guru Haji Makmur tu lagi halus Guru Bakri tu, dibawa abah sidin, diludahi Tuan Guru Haji Makmur. Nang kadua, pas sidin sekolah Darussalam, liburan bajiarahan ka Hulu Sungai. Salah satu ulama nang diilangi Wali Katum, Tabudarat. Nah, baya kakawanan turun, Guru Bakri disuruh batinggal, banganga jar Wali Katum, cuh, ludahi sidin. Nah, itu Guru Bakri, ulun yakin salah satu nang manyababkan pandir Guru Bakri itu dipakai urang lantaran diludahi oleh dua urang wali. Itu salah satu keberkahannya tah. Nah, jadi kita mun kada kawa jadi urang alim, jadi muta'alim. Kada kawa jua au mustami'an atau mustami' nang mandangari. Duduk di majlis, duduk mandangarakan urang caramah, dangari barang, mandangari. Ya, wahini tu YouTube ada, duduk mandangarakan YouTube. Ada haja jua hitungan pahalanya, tapi kada sama jua lah malihat di YouTube lawan hadir di majlis langsung tu balain. Jangan disamakan. Al ajar ala qadrin nasab, pahala tu diukur berdasarkan uyuhnya. Mun nang di live streaming sama lawan nang hadir, baik kada hadir sakali. Baik di streaming haja tunggui, kawa haja baragap wan bini sambil. Ya lah. Kada sama nang hadir di majlis lawan nang menyimak live streaming di tempat lain, beda dong pahalanya. Sama orang malihat Ka'bah. Malihat Ka'bah tu kan bapahala. Terus kita pernah manakunkan ke guru kita, mun malihat Ka'bah di TV pang guru, kan ada tulisannya mubasyar. Mubasyar itu live, artinya siaran langsung. Siaran langsung kamera marakam tabuat di TV. Nah, samalah pahalanya guru, bapahala jua jar sidin, bapahala jua, tapi kada sama pahalanya lawan nang langsung di Masjidil Haram mancangangi. Munnya sama kan kanyamanan, mulai Nagara ni mancangangi Ka'bah sama aja lawan di Makkah, baik kada ka Makkah, nyata kada habis duit, ya lah. Kada mau pang samanya, lain anu apa kauyuhannya. Urang ka Makkah bayar, di sana maitihi secara langsung, kawa manjapai. Mun nang di TV itu kaca ai, nah ni japai. Nah, kawa manjapai Ka'bahnya, cuma pahala malihat maksud ulun tu ada haja. Nah, itu nah ulun maksud tu itu. Kada kawa jadi mustami' au muhibban, nang kaampat jadi pecinta. Alim kada, balajar kada kawa jua, dangari kada sawat jua, mencintai sakada-kadanya. Jangan mahual lawan urang. Ini kada. Ja, wala takun khamisan, jangan jadi nang kalima, fatahlik, ikam calaka. Sudah alim kada, balajar kada, badadangar da mau, mamusuhi ha pulang. Lawan urang alim dimusuhi, lawan palajar disambati. Iya, iya ja hakunnya sekolah pesantren, ganal kena jadi ngapa? Ikam kah Tuhan? Bisanya nyambati urang, ganal kena jadi ngapa? Banyaknya orang-orang pesantren artinya nang di kemudian hari kehidupannya lebih nyaman daripada nang disambat, artinya ni bila sekolah di sini ganalnya kena pasti jadi nang kaya ini. Belum tentu jua. Banyaknya orang pesantren nang melebihi daripada itu. Han, kita jangan kaya itu bapatukan. Hakun ja kalubut-kalubut batapih ka situ kamari. Kupiah kada pisah di kapala jar, kolot lalu pakaian. Huma disambati. Hei, disambati macam-macam. Jangan, jangan nyambati urang. Maapa membenci urang? Urang handak batapih sarah urang ai, bagus ja batapih kada batilanjang. Kada pintar pamandiran. Nah, kan, intinya tuh muntungnya tuh rigat, handak mahina urang haja gawian. Mun urang alim nih, pian salahkannya tarus. Ada tarus minusnya tuan guru tuh. Cuma dasar kadada pang tuan guru tuh nang sampurna. Apalagi di akhir zaman nih pian. La tatlub fi akhiriz zamani aliman ya'malu jami'a ilmihi. Cari ja di akhir zaman ni urang alim nang kawa maamalkan ilmu sabukuan, dada. Kesimpulannya napa? Akhir zaman ni ulama-ulama kita banyak nang kada sampurna. Ini kada dikomennya tarus. Jadi nang mangomen ini pang nang paalimnya saduniaan dah. Pokoknya tuan guru mana aja salah tarus. Ini guru nang ini ja luputnya sini ja. Guru nang ini luputnya sini. Urang nang mana luput-luputnya ampun tuan guru tu digabungakan lawan guru nang lain akhirnya lalu sempurna. Oh, guru ngini di sini kakurangannya, guru seikung ni nyampurnaakan. Kaitu urang. Mun dibabandingkan pian kada habisnya membanding-bandingkan tu. Ada tarus ai. Kada mati kada ranai. Bila mati ampih ha membandingakan hudah. Urang alim dibandingakannya, urang nang balajar disambatinya, urang sekolah pondok dihinanya. Ya Allah. Ngalih ai. Seakan-akan tu anu inya nang jadi Tuhan mudilnya. Kita banyak menemukan lah orang-orang pondok yang masya Allah. Masya Allah artinya Nang jar guru jua tah, lagi hidup jar sidin kuitanku susah, abahku urang susah. Aku jar sidin maubah nasib bukan dengan banting tulang, tapi aku maubah nasib dengan cara nuntut ilmu. Kada banting tulang begawi jar sidin, aku handak jadi urang sugih, kada, nuntut ilmu dulu. Karena dengan ilmu kaina jalan itu akan terbuka. Mangaji ilmu nang ini, oh, arahannya nang kaya ini, nyaman jadi nang kaya ini. Kan kaya itu. Dengan ilmu lah berataan. Dengan ilmu. Nah, makanya kita tuh pilih, posisikan diri kita, mun kawa jadi urang alim. Mun kada kawa, belajar wan urang alim. Kada kawa, mendengari. Kada kawa jua, jadi pecinta. Jangan jadi urang nang kalima. Alim kada, belajar kada mau, bededengar kada mau, memusuhi maka iya. Ini orang calaka. Wal iyadzu billahi min dzalik. Jadi jelas berbeda antara orang alim lawan orang nang kada alim. Jelas banar pian, jelas banar bebedanya. Walhamdulillah, khususan di tanah Banjar ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan anugerah yang begitu besar kepada ulama kita yang menjadi imamu ahlil Banjar, pemimpinnya orang-orang Banjar, Al-Alim, Al-Arif Billah, Al-Allamah Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari, Datuk Kalampayan. Allah berikan khususiat kepada sidin, banyak anak cucu sidin yang menjadi orang alim, jadi orang besar. Kalau tidak khilaf, anak datu 30. Dari 30, datu masih hidup, menghasilkan cucu sampai ke buyut, totalnya 114 ikung. Datu masih hidup. Bisi cucu sampai buyut 114. Termasuk buyut-buyut sidin nang pernah tatamu tu kan, kaya bubuhan Haji Abu Talhah, Haji Abu Hamid, Muhammad Arsyad Lamak Pagatan, baitu, Datu Ahmad Balimau, Datu Taniran. Itu kan buyut, tapi pernah tatamu dengan datu. Bahkan sempat mangaji dengan datu. Ka bawah, ka bawahnya banyak alim. Terus sampai ka nagara-nagara sini. Sampai ke tempat sini. Anak cucu datu menyebar ada di mana-mana. Ini berkat padatuan nang soleh. Sehingga dikatakan oleh sebagian ulama kita, yurzaqul aulad bi taatil ajdad. Diberikan keberkahan macam-macam anugerah kepada anak cucu berkat datunya. Maka kalau kita saat ini dihormati urang, kita saat ini menikmati nyamannya hidup di banua, kita saat ini menikmati nyamannya berlimpah ruah harta dan rezeki nang kita dapat, ingat, di balik kenyamanan itu ada keberkahan datu-datu kita. Ada keberkahan para pendahulu kita. Kita diberikan karena sabab datu kita. Mungkin kita ni di hadapan Allah kadada napa-napa. Aku jar Tuhan kada maitihi ikam. Ikam ni siapa gerang di hadapan aku? Tapi aku ni jar Tuhan tapandang datumu, datumu urang soleh, datumu urang harat, lalu kau dapat keberkahannya. Nah, maka kita jadi anak cucu, jangan batapak dada. Kita bisa dihormati urang lantaran datu kita nang alim, nang soleh. Barakat datu. Jadi apakah kita? Jaka pian jadi pengusaha, berhasil jadi pengusaha, barakat datu-datu pian mungkin. Seorang jadi ulama dihormati, alim, disegani, jangan sombong. Mungkin berkat datu seorang di atas. Seorang siapa? Seorang ahli maksiat, seorang banyak dosa, seorang beilmu bebaya sangkut. Tapi orang menghormati seorang mungkin bukan karena seorangnya, tapi karena keberkahan datu seorang. Nah, maka dari itu kita lawan bubuhan leluhur itu dihargai bujur-bujur. Abah kita, kai, datu, anggah, sanggah, muyang, muing, turunan kita tuh sampai ke atas dimuliakan, ditawasuli, dikirimi tarus. Jangan tertinggal. Kalau kita katuju batawasul dengan wali-wali, mama abah kita jangan tertinggal. Karena mama abah kita itu doanya melebihi daripada 70 wali kutub. Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gresik, beliau pernah berkata, satu dari orang tua kalian menyamai 70 wali seperti aku, kata beliau. Kutub itu pangkatnya. Bahkan ketinggian pangkat Habib Abu Bakar Gresik itu napa? Ketinggian sidin pangkatnya di samping sidin menyandang pangkat tertinggi pada zaman itu, bahkan Kutubul Farad, satu-satunya kutub pada zaman itu. Sidin pulang katinggian makomnya bisa menjadi tempat penitipan makom wali-wali nang lain. Ulun contohkan, misalnya Abuya ni jadi wali, misal. Lalu Abuya ni ada bisi anak. Abuya ni tahu dah umur sidin pacang habis, pacang wafat. Abuya ni tahu dah Izrail pacang maambili. Abuya malihat ka anak ni, pangkat kawalianku ni nah disuruh manurunakan, tapi mun kuturunakan ka anak, kau anakku ni, karena belum waktunya, belum kawa manyandang makom kawalian abahnya. Jadi ka mana datang? Abuya ni datang kawadah Habib Abu Bakar Gresik. Bib, ulun sudah dapat informasi Izrail maambili ulun. Ulun nitip pangkat kawalian ulun ka pian. Kena bila sudah saatnya, pian sarahkan kepada orang nang berhak menerimanya. Nggih, jar sidin. Pindahlah makom kawalian Abuya dipingkuti Habib Abu Bakar Gresik. Kena Abuya ni sudah bulik ai lagi. Pangkat sidin tadi siapa mingkuti? Habib Abu Bakar Gresik. Yo, pian bayangkan, tinggi makom sidin, tambah mamingkuti pangkat-pangkat kawalian nang lain, apa kada barat? Makanya Habib Abu Bakar Gresik tu urangnya ranai, kada bisa bapandir. Diam, bapandir tu pas maajar ja, lawan ada nang penting hanyar bapandir. Sisanya baranai sidin. Kada kawa banyak pandir. Kenapa? Sandangan barat. Nah, lain kaya kita, kita lancar pandir. Tahuan sandangan dada. Paling manyandang mamai bini bulik ka rumah, itu ja sasandangan. Itu Habib Bakar Gresik tu, masya Allah. Han, kaya itu urang wali lah. Kaya itu leh guru, jar. Nya wahini ada nang pina mahapak bila urang bacaramah tu. Kaya itu leh guru, jar. Mun ikam kada percaya, dusa. Aku kada baminik-minik menjelasakan. Di mana guru jar pian dapat keterangan? Dari cucu-cucunya Habib Abu Bakar Gresik. Kalau pian handak tahu, takuni langsung ka Gresik situ. Udah usah mau. Mau kada membangkil. Protes gawian kan kaya itu. Nya wahini kaya itu, zaman protes, ahli protes. Protes banyak, banyak katuju memprotes urang. Naudzubillah min dzalik. Atau apa, hari-hari urang aja diprotes gawian. Nah, jangan kita kaya itulah, jangan. Jadi, kita sadari, kalau kita mentawasuli wali-wali nang lain, mama abah kita, kai kita, datu kita, jangan ditinggal. Karena kita kada kawa memungkiri, mungkin kita bisa seperti ini berkat daripada keberkahan datu-datu kita. Nah, kaya itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika Allah memberikan ilmu kepada kita, misalnya, walaupun ilmu itu sedikit, gunakan ilmu itu bujur-bujur untuk mengajari umat Nabi Muhammad. Nang macam almarhum nih, berkiprah dalam dunia dakwah, mewakafkan dirinya untuk pondok pesantren, mewakafkan waktu beliau untuk mengajarkan ilmu agama kepada umat Nabi Muhammad. Ini sebuah amalan yang sangat mulia dan menyenangkan Nabi Muhammad. Pernah di zaman ini jua ada seorang habib mimpi bertemu Rasulullah. Habib itu bermimpi bertemu Rasulullah, lalu habib itu betakun lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah amalan di zaman ini, zaman ini ya Rasulullah, zaman mendekati kiamat, apa amalan yang paling menyenangkan hati pian?" Nabi menjawab, "Ada dua. Satu, memberikan makan jasmani umatku. Dua, memberikan makan rohani umatku." Memberi makan jasmani umat Nabi ini tugas orang sugih. Dangari orang sugih. Jangan pamalar hidup. Al-bakhil aduwwullah. Orang pamalar tu musuhnya Allah. Bakhil, bakhil itu jar guru rajin pamalar lawan urang. Nyumbang kada hakon, membari pengemis kada hakon, nyantuni anak yatim, janda-janda kada hakon, pamalar. Pamalarnya lawan urang. Tapi ada ja guru nang parah pada bakhil. Napa? Syuh. Syuh itu parah pada bakhil. Karena syuh itu tuh gawiannya pamalar dengan bini, pamalar dengan anak, pamalar dengan kuitan, pamalar dengan diri sendiri. Syuh. Mun ada urang syuh, itu jelas urang dibunguli dunia. Syuh, adanya nyamanan. Awak saurang palarakannya, duit banyak. Batabala di kamar duit. Mancikok liur handak makan Wong Solo. Ni tagaritik nah di hati nah handak makan Wong Solo. Duitnya ada, manukar kawa. Manukar tu kada pacang mahabiskan duit nang ada jua, bangkrut kada jua, tapi diaritinya. Baarit ka pasar nukar wong Solo kah? Kada, nukar iwak sapat nang pagatan pohon gulunya. Iya, Ben. Itu urang syuh. Nah, lain mun urang banyak baduit, baarit, tapi baarit ni lantaran istilah urang, urang anu tu batapa. Apa ya istilah anu tu? Bakhalwat, ada aritan. Misalnya jar guru, "Ikam nda bulih makan nang nyaman-nyaman." Gurunya maarahakan, "Ikam, walaupun ikam sugih, ikam ni selama 41 hari kada bulih makan hayam. Kada bulih makan hintalu, makanan ikam nah hijau-hijau haja, pucuk jawau dimakani." Itu lain kisah, itu bukan syuh, itu lantaran ada nang diamalkan. Ada ni kada, nang diamalkan kadada, napa-napa ada, dasar pamalar lawan diri sendiri, itu syuh namanya. Beuh, mun sawat ada nang syuh kaya ni, heh, nyata dibunguli dunia. Kena bila sudah mati, urang nang panennya mambagi hartanya. Saurang dah sawat manikmati, bungul kada? Bungul nusia nang kaya ini. Bini pian buruk baju, kaya alaikum bini. Heh. Buruk banar bini, dah suah ditukarkan baju. Sudahnya anak kaya itu jua, mun kawa ha sidin urang mambari makani anaknya, urang ja suruhnya mbari. Sidin dah hakun bari anak. Sidin pulang baju kada bisa nukar jua. Duit batabala di dalam kamar, tapi baju hingga baju partai. Bila musim-musim nang kaya ini sidin hanyar ai baju, baju partai. Coblos nomor 2. Wah, partai anu, anu, anu. Wah, kaya itu sidin. Itu aja bila hari Jumahat baju hadiahan ka masigit. Jauh handak maamalkan sunnah Nabi. Nang bakupiah putih, baju putih, saraba putih, kawa sandal putih, gelang jam putih, cincin putih. Jaka kawa kaya itu tu bagus banar. Kada sidin Jumahat babarang. Kupiah tu gin, kupiah Haji Iming tu timbak patir. Nah, manguning ini nah kupiah Haji Imingnya. Imbah itu baju pulang batulisan sekali semprot langsung mati. Basmilang. Kawannya Roundup, Gramoxone, Herbatop. Nah, itu racun tikus. Hadiahan nang kaya itu nang dipuruk, duit banyak. Bunguli dunia manusia nang kaya ini. Nah, orang sugih bila handak menyenangkan hati Nabi Muhammad zaman ini, amalannya apa? Mambari makani umat Nabi Muhammad. Tuh di Palestina orang kakurangan. Duit pian kirim ke sana. Melewati bubuhannya nang amanah, nang kawa menyampaikan duit kita ke sana. Oh, di kampung pian, lihati nah, di kampung pian, kada usah bajajauh, tartib, tartib sadaqah. Di kampung pian perhatiakan. Keluarga pian dulu pian cek. Pian perhatikan, kaluarga pian ni urang nyaman kah urang susah. Pian barii duit inya, gasan inya makan keseharian. Terus di kampung pian perhatikan. Imbah itu pian misalnya duit masih banyak, Jumat itu nah, Jumat berkah. Tuh di muka Masjid Jami diulahakan stand. Nah, diulahakan tenda batulisan di situ nasi gratis. Ini gawian nang menyenangkan hati Nabi Muhammad. Karena kita memberi makan jasmani umat Nabi Muhammad. Nah, makanya zaman wahini tu pian bagus bila urang tu banyak bisi tanggungan. Bagus. Ya lah, banyak bisi tanggungan bagus kada? Bagus. Kenapa? Tanggungan itu kan pian bari makan nih. Nah, makanya ulun manyarankan mun pian handak kawin tuh, sudah jua babini bujang, jangan lagi babini bujang, balu pulang. Kenapa? Bila pian kawin balu, balu ni banyak pulang bisi anak, ambil bini. Tujuannya napa? Maharagu anaknya. Nah, karena inya jadi anak tiri pian, ya otomatis sedikit banyaknya ada perhatian pian. Kan kaya itu. Oh, anu sorang makan wong Solo, oh, otomatis anak tiri makan wong Solo jua. Banyak nang pian bari makani, itu menyenangkan hati Nabi Muhammad. Ha, makanya mun ada urang babini balu, anaknya banyak, jangan disambati. Kaluku sidin maamalkan nang ini. Nah, dintu sidin handak manyantuni jandanya, manyantuni yatimnya. Kan kaya itu, jangan sangka jahat. Kita ni mahir pang. Banyak ja nang bujang ja nang balu diambil. Oh, ja. Nang bujang tu banyak haja nang maincar beuntung ai. Nang balu ni balum tantu urang handak maambil bini bapikir anaknya sajurut. Kan bapikir, lalu kita nang mampu misalnya, oh, pian kada usah, kada usah artinya bapikir macam-macam, insya Allah ulun nang manyanggupinya. Ulun sanggup maharagu pian, ulun sanggup maharagu anak-anak pian. Kan kaya itu. Iya dong, kerja sama dong. Kan kaya itu. Nang kada tapi duitnya banyak, nang bujang aja ambil bini. Kan kada banyak tanggungan, kan kaya itu. Tu gin jar nang bujang, kada wani jua babini. Napa? Maungkusi guru aja lapah banar. Bukan maungkusinya, handak kawinnya nang lapah. Coba kajuti kawin mau ai. Bahadang nang anu aja, aku guru aja asa gair, asa gair, asa gair. Baapa asa gair? In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Mun ikam pakir, bawa kawin lakas tu sugih. Nah, jangan takutan kawin nang bujang ai. Kawin, kawin, ranai, kawin, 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 kawin. Ini kan teh pucuk nih, pucuk, pucuk aja hulatnya naik ke atas nih, kawin, kawin, kawin. Jangan takutan kawin. Nah, ini nang pertama, bari makani umat Nabi Muhammad. Nang kadua, memberi makani rohani umat Nabi. Ini gawian nang menyenangkan hati Nabi. Oh, memberi makani rohani kaya apa? Ya otomatis pakai ilmu. Makanannya rohani itu ilmu. Siapa nang kawa memberi makani ilmu? Tentunya orang-orang nang bailmu, nang nuntut ilmu, nang jadi guru. Ini nang memberi makani. Nah, makanya pian tuh nah jadi guru, jangan kecil hati. Pian jadi guru, di mana pian mewakafkan diri pian untuk maajar, itu gawian nang menyenangkan hati Nabi Muhammad. Ayo, himung, himung para guru, himung. Guru-guru nang di pesantren, himung. Karena gawian pian ni menyenangkan hati Nabi Muhammad. Ambah, napa? Urang lain belum tentu kawa maajar, pian kawa maajar. Alhamdulillah. Kawa lah barataan urang maajar ta? Kada kawa, bungul, mau lah suruh maajar. Nyanyuk anak murid. Mun sawat nang bungul ni maajar, fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Mun bapatwa kada bailmu, inya sasat, urang lain taumpat sasat. Inya mau pang nang bungul maajar. Ada kalo hadis Nabi tah, "Alaikum bis sakinati wal waqar," jar Nabi. Bila handak bajamaah tu, tulaknya, bajalannya tenang, perlahan. Kan kaya itu, "Alaikum bis sakinah wal waqar." Tapi mun nang bungul pang maajar, bisa camuh tu. Sadang kitabnya ni salah citak. Tulisannya baubah. Bujur ai, nang artinya mambacanya kana, tapi maknanya salah. Alaikum bissikinah wal fa'ar. Hendaklah kalian bila salat berjamaah itu membawa lading sabilah dan membawa tikus saikung. Fa'ar tu kan tikus maknanya. Sikinah satu lading, satu pisau. Coba nang bungul maajar, nyanyuk kada anak murid. Akhirnya napa dipatwakan? Hadisnya sahih, "Alaikum bissikinah wal fa'ar." Hendaknya kalian bila salat berjamaah itu bawa lading, bawa tikus. Maka sakampungan bila tulak ka masigit, lading sabilah, tikus saikung. Sakampungan, oh, sahih jar dalam kitab hadis. Lalu datang orang alim ka kampung situ, takajut ai malihat. Apa nih kisahnya ka masigitan maka bawa lading bawa tikus, bawa lading bawa tikus. Jar orang kampung, kami dilajari guru kami, panutan kami satu-satunya di kampung, guru si anu. Guru tu mampatwakan bila bajamaah bawa lading bawa tikus karena hadisnya sahih. Nihat pang jar sidin kitabnya. Nah mana? Ambilakan kitabnya, dibuka, tatawa langsung. Nang bujur-bujur alim nih tatawa. Ini jar sidin sebujurnya alaikum bis sakinah wal waqar. Cuma beubah tulisannya. Entah makan gagat atau memang citakannya salah. Dibacanya bis sikinah wal fa'ar. Lalu orang lain jadi sasat. Mestinya asalnya maknanya tenang, perlahan, akhirnya berubah jadi bawa lading, bawa tikus. Gara-gara napa? Nang bungul maajar. Pas nyanyok jadinya. Nah, makanya nang maajar tu kada sembarangan, pasti ya pian maajar di Ponpes Darul Amin nih. Orang-orang alim, orang-orang sekolah. Nah, mau apa orang bungul disuruh maajar. Nah, mun nang bungul maajar nyanyok anak murid. Baya nang lulusan habis nyanyok berataan, batilanjangan berataan, bajalan tah timbuk. Gurunya bungul. Nah, pasti nang jadi guru ni orang alim. Maka nang maajar ayo berbahagia karena gawian kita seperti itu menyenangkan hati Nabi Muhammad. Menyenangkan hati Nabi Muhammad. Nah, bahkan Abu Yazen bin Hasan bin Ahmad Baharun, beliau memberikan pesan, kalian, kata beliau, kalau sudah sampai ke kampung, posisikan diri kalian, ambil salah satu tempat dan waktu untuk kalian jadi guru. Walaupun yang kalian ajari cuma satu atau dua orang, ambil. Karena pekerjaan ini menyenangkan hati Nabi Muhammad. Kada usah pian bacita-cita maajar tu langsung handak bisi murid ribuan, jangan kaitu. Bila kita tuh misalnya nih sudah artinya mangaji, bahkan guru merestui kita nih maajar, berkiprah dalam dunia dakwah, jangan gin bacita-cita handak bisi murid puluhan ribu. Aku jar handak anu bisi murid puluhan ribu kaya guru si anu tu, sidin bajalan jua dulu kada langsung puluhan ribu jua pang. Bahari gin sidin saikung badua jua nang datang mangaji. Lajari nang saikung badua datang wan saurang tu dilajari. Jangan patah semangat maajar tu. Kami di Tanjung tu ada bisi tuan guru. Sidin bahari bila maajar ni kadang nang mandangari sidin badua aja, batiga, tatap sidin samangat mambaca sifat 20. Kada bakakanduran, manggalagar. Tatap sidin badua batiga ja nang mandangari, kada parduli sidin. Aku ja sidin nyampaiakan ilmu. Urang banyak hadir hiih, urang kada banyak kada papa ai. Urang handak balajar bagus, urang kada, aku kada tahu ja sidin, aku mambacakan wara. Kaitu sidin, bakaramat jua ai. Sabar sidin. Nya nang bahari dirajia pulis ai ta. Biar dirajia, sidin dirajia kada bahilim. Bulang ganal pada hilim, kaya mamuruk hilim. Pian pikirakan, kamana mamuruk hilim? Bulang ganal pada hilim. Babulang sidin, tangkap pulisi. Pulisi nang marajia ni kada tahu lawan sidin. Dasar nang hanyar batugas. Nah, ngawai. Pian ditilang jar. Jar sidin, aku baujik ai ka acara. Munnya di anu, sapida mutur disinggahkan tu tangah jalan. Tangah jalan raya. Tulak sidin. Bulik daripada acara sampai ka tempat. Eh, jar sidin, sapida muturku kada baalih. Tatap tangah timbuk, mangalihi urang sapida. Mana jar sidin pulisinya nang mana tadi? Anu, guru ai jar, sapida pian ni bubulik haja jar. Eh, jar sidin, napa? Kada jadi kah manilang? Kami kada kawa maalih jar. Han. 10 manggutak ja kada mau bagarak. Barikit sapida sidin, barikit. Nah, itu tuh ulama di Tanjung situ, daerah Tanta situ, kaitu sidin. Ikhlas bangat maajar pian. Nah, kita kaitu jua, biar ha badua batiga, kada jadi masalah. Lajari badua batiga tu gin lima jadinya. Badua batiga lima. Kan kaitu. Yang penting kita ada maambil, ikut andil untuk maambil kesempatan supaya Nabi Muhammad tu himung lawan kita. Nah, alhamdulillah kita menyaksikan almarhum, kita melihat almarhum ini mewakafkan hidup beliau, mendedikasikan ilmu beliau untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun dengan almarhum ini pernah tatamu dua kali rasanya. Lawan almarhum ni pernah tatamu, mun kada salah dua kali pas haul Datu Napis di Kalua. Sidin hadir, lalu disuruh oleh Abah Guru Danau membaca doa paampihan. Nah, sidin baca doanya paampihan, Mbah Habib caramah, Abah Guru caramah, lalu sidin baca doa bahari. Nah, di situ ulun tatamu sidin nih pernah. Namun mangaji, ulun kada suah mangaji wan sidin, cuma tatamu. Nah, barakat tatamu itu mudahan ai ada dapat barokahnya jua tah. Nah, bagian terakhir, ulun ingin membacakan sebuah hadis yang cukup unik. Nah, ada sebuah hadis yang cukup unik, bah ini kita ampihan. Mencariakan dulu nah. Nah, hadis ini ulun hanyar mendengar, hanyar tahu karena kekurangan ilmu ulun. Jadi didapat dari guru-guru kita, terus disampaikan oleh habaib kita. Di hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Unik hadisnya ini dan kata-kata aja nih unik. Man masya ila alimin khatwatain wa sami'a minhu kalimatain wa akala ma'ahu luqmatain a'tahullahu lahu jannatain. Kan unik nih. Man masya ila alimin khatwatain. Siapa nang bajalan manuntii urang alim dua langkah. Wa sami'a minhu kalimatain. Lalu inya mandangari papadah urang alim itu dua kalimat. Wa akala ma'ahu luqmatain, lalu makan baimbai wan urang alim dua suap. A'tallahu lahu jannatain, niscaya Allah Ta'ala mambarii gasan inya dua surga. Ya Allah, kan unik nih, unik ini, fadilatul amalnya unik ini, luar biasa. Bajalan dua langkah, kita labih pada dua langkah ini, manuntii urang alim, ya lah, labih pada dua langkah. Imbah itu mandangar papadah urang alim lebih pada dua kalimat. Makan pulang baimbai wan urang alim walau hanya dua suap. Nah, ini padilat ni bisa kada kawa pang didapat barataan. Karena urang alim spesial wadahnya kena makanan. Jadi nang anu kada kawa baimbai urang alim. Nah, bila ada kesempatan baimbai wan urang alim makan, jangan kada makan. Makan baimbai wan urang alim balain lawan urang bungul. Nyata ai leh. Tapaimbai wan urang bungul, bungul barataan, lain pang, kada mau pang sama. Ini tapaimbai makan wan urang alim, masya Allah. Kainanya kita pacang diberi Tuhan dua sorga. Nah, kaya itu tuh, masya Allah banar. Jadi kita tuh baparak wan urang alim, paraki urang alim, dangari papadah urang alim, ambil kesempatan mencuri-curi keberkahan dari urang alim. Bisa-bisa kita tah mencuri-curi keberkahan tuh, kaya apakah caranya? Nah, cuma kita maambil keberkahan, lihat-lihat sikon. Bila urang alim tuh lagi lapah, kada usah gin maambil keberkahan liwat basalaman. Mungkin sidin kalapahan, jangan disalami. Kita cangangi ja gin di situ maambil keberkahannya. Bisa-bisa pian aja tah, paham aja sudah. Jangan pati nang lagu nang pina nang kaya urang kada sakulah. Jangan. Nah, kita harus menghormati, menghargai, menjaga kesehatan seorang alim ini. Mencegah tuh lebih baik daripada mengobat. Mun urang alimnya garing, kena lapah tumbur anak murid. Jadi menjagaakan kesehatan sidin. Apalagi nang tuha-tuha, kasian bila basalaman lawan sidin jangan bajubal, apa, bakakajalan. Mbah itu tangan sidin dibulak-balik, ikam bahimat pulang talalu banyak, kasian sidin tuha. Nah, bulik-bulik timbul kap ja tangan sidin marikop. Ya apa ikam? Ha, kada ada berkah lagi, tasilahu tangan guru. Mun anum-anum ku kurang lebih haja nang nyaman dibalik-balik, mun nang tuha-tuha kan nang santai haja. Nya ada nang gaya maanggus basalaman. Gaya maanggus, jangan, jangan kaya itu. Jaga supaya kita dapat keberkahan dari mereka. Nah, kesimpulannya urang alim lawan kada alim kada sama. Itu aja kesimpulannya. Kesimpulannya kada sama. Kenapa sidin dimuliakan? Sidin alim. Kenapa orang-orang alim lain dihormati? Sidin membawa ilmunya Nabi Muhammad. Maka dari itu, mumpung hayat masih dikandung lintuhut, gunakan kesempatan untuk maambil ilmu Nabi Muhammad ini. Pian akan jadi mulia kalau pian maambil ilmunya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mewariskan nasab, mewariskan sabab. Nasab hanya orang-orangnya nang dapat. Nang mana garis keturunan Nabi, darah daging Nabi, itu dari nasab. Tapi sabab bisa diambil oleh siapa pun. Ilmu Nabi Muhammad boleh diambil oleh siapa pun. Semakin banyak kita mengambil, semakin mulia kita di hadapan Allah dan dimuliakan di hadapan makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga sini nang ulun sampaiakan. Minta ridha, minta halal, minta maaf kalau ada khilaf, ada kekurangan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat barakah, dapat rahmat, diampuni segala dosa, kabul sabarataan hajat, selamat dunia, selamat akhirat, dan almarhum guru kita yang kita hauli, mudah-mudahan derajatnya selalu ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan makomnya sebagai raudhah min riyadil jinan. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.